Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nduthi kumĩla kyathĩnĩ kya kũsisya mwĩĩ wa mũtũtia Raila Odinga, elĩ kũathwa na kũawa. Kalonzo kũtĩĩsya ndambũka ya UK kũkwatĩanĩa na Akenya kũmeta Raila. Gavana Malombe kũlilikana Raila kwa kũsukumĩĩa ũthasyo wa kwĩthĩwa na syama mbingĩ. Na amanyĩw'a ma Machakos University kũkathĩĩa mwolooto wa mũtũtia Raila Odinga. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũnetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo ya ũmũnthĩ, nĩ kyaũ atongoi ma nthĩ ya Kenya ũkwona maĩle kũsoma kuma kũla kwĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga? Twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle ũtũtavye nĩ kyaũ atongoi maĩlĩte kũsoma kuma kũla kwĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga. Nĩnaũthokya. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya nthĩ kwa nzĩa ya kĩmeto kũthokya vaa mũsyĩ na kũisya mwĩĩ wa ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga na ũla ũnatiwe nĩ thayũ aendee na ũkwata ũiiti kũya mũingo nthĩ ya India. Mwĩĩ wa Raila na ũla ũnatiwe yo Mumbai, India, nĩ atongoi anene silikalĩnĩ nũvikie kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui wa ndeke kya JKIA mwendonĩ wa saa 3:36 sya kwakya na kũthokw'a nĩ makili ma ene nthĩ na kũtwawa nginya kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani ungu wa ũsungi mũnene wa maovisaa ma ita. Ateo nduthi nĩsyeekũmbĩla ĩseso vau Kasarani, na vala andũ elĩ makwĩsilĩlw'a kwĩtha matiwa nĩ thayũ ĩtina wa kwathwa nĩ maovisaa ma volisi. Benjamin Mwaka na maũvoo. Mwĩĩ wa mũtũtia Raila Odinga ũlatilwe kwĩo kũya India nĩ atongoi anene silikalĩnĩ, me mwamba na atongoi ma kyama kya ODM na andũ ma mũsyĩ. Na saa 3:30 sya kĩokonĩ Kamundili, ndeke ĩla yĩkuĩte mwĩĩ ũũ nĩvũĩlile kĩwanzanĩ kya JKIA. As he now wheels in, as mentioned, na kũthokw'a nĩ President William Ruto, andũ ma mũsyĩ na makili ma ene nthĩ mevo aatĩĩi ma ODM, sula sya kĩmeto na ĩtu ya kyeve yĩvũĩla onthe ala mevikĩte kĩwanzanĩ kĩĩ evo ũla ũnaĩ President nũnathyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. After which we'll have Nzama ya kũvangĩthya kyathĩ kya mathiko ma Raila yĩvangĩte atongoi na ene nthĩ kwĩthwa na ĩvuso ya kũisya mwĩĩ wa Raila myakonĩ ya mbunge. Ateo mũvango ũũ nũkũaniwe ndatĩkanĩ sya mũthya ĩtina wa ene nthĩ kũtelemya kũkĩlya vinya maovisaa mosasya myakonĩ ya mbunge. Na mwĩĩ ũũ watembew'a kwa nzĩa ya lelũnĩ nĩ maovisaa ma ita nginya kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani. O na ũu wĩ vo, ve na masaa kauta ma ĩvyũvĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya Kasarani, makili ma ene nthĩ ala mevikĩte kĩwanzanĩ kĩĩ maivingĩĩsa ĩvuso ya kũisya mwĩĩ ũũ wa mũtũtia Raila Odinga, vala nĩ nduthĩnĩ ii andũ elĩ mesĩlilwe kwĩthĩwa maathwa nĩ maovisaa ma volisi na kũtiwa nĩ thayũ vau kwa vau. O na ũu wĩ vo, kyathĩ kĩĩ nĩkyesa kũendeea ĩ ya mawĩoonĩ nginya kwatuka, vala President William Ruto, mũnini wake Professor Kindiki, andũ ma mũsyĩ, President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, katĩ wa atongoi angĩ, vamwe na ene nthĩ makwata mwanya kũisya mwĩĩ ũũ wa Raila, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ kwĩo wa katatũ masaanĩ ma kĩokonĩ. Mũthenya wa kelĩ wa kũmeta kĩkw'ũ kĩĩ kya Raila nĩ kwĩ ũnĩ, vala nthĩ yonthe ĩkethĩwa ĩkomanĩte kũlilikana thayũ wa Raila kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium. Na nĩ kumanwa na kĩkw'ũ kĩĩ kya Raila vala kwĩ ũmũnthĩ, ODM ĩtangasie moalyũku ũtongoinĩ wa ĩũlũ na kũmũnyuva mwana-a-inyia seneta wa oyu wa kaũntĩ ya Siaya, Oburu Odinga, kũkwatĩĩa tawe mũtongoi wa ODM, kwa kavinda. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwatĩĩsya ndambũka yake kũya London, UK, nĩ kana kũkwatĩanĩa na Kenya vamwe na mũsyĩ wa ũla ĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga kũmeta namo. Kalonzo ekwatĩwa kũvika Kenya mũthenyanĩ wa ũnĩ na kũkwatĩanĩa ala angĩ mboyanĩ kana misanĩ ya kĩkw'ũ ĩla yĩtwaĩw'a Nyayo Stadium. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Nthĩ ya Kenya ĩendee kũmeta kĩkw'ũ kya Raila Amolo Odinga na kũlilikana thayũ wake kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. Kyama kya Wiper nĩkyatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa Raila na kũmũkatha ta e mũtongoi eyumĩtye kũtethya nthĩ ĩno ya Kenya. Vaa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aitĩĩsye ndambũka syake nthĩ ya UK na kũsyoka vaa nthĩ ĩno ya Kenya vala ũkwĩkwatĩw'a ũvika masaanĩ ma ũnĩ kĩoko. And in honor of a person that he has worked with for so long and fought so many battles together, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka has cancelled his scheduled visits in London, and as we speak now, he is on the way to the airport to pick a flight back home to join Kenyans in giving Raila Amolo Odinga a befitting send-off. Seneta wa kaunti ya Kitui K Wambua aitũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga nĩwaweta kana kĩkw'ũ kya Raila nĩ ũkũno mũnene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, vaa enda vethĩwe na ũmĩĩsyo na mũuo nginya yĩla ũkaumaw'a mũthenyanĩ wa Wakyumwa. We, but also to the leadership of our country. We condole with all Kenyans from all walks of life. Paint and the goals that you wanted to see, Baba, will be achieved. Seneta Kĩo nĩwaendeea na ũweta Raila ethĩĩtwe mũnyanyae wa vakuvĩ na kyama kĩĩ kya Wiper na atongoi ala me kyamanĩ kĩĩ kwĩthĩwa meũngamĩte nake kwa ĩlungu ĩasa kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident va Kenya. Our connection as Wiper Patriotic Front with Baba is both deep and self-evident. Led by our party leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, we have stood firmly and campaigned vigorously for Baba as our presidential candidate in 2013 under CORD, in 2017 under NASA, and in 2022 under the Azimio One Kenya Alliance Coalition. In the last three elections, our people have heeded the call by our leader, Kalonzo Musyoka, and demonstrated their full confidence in the leadership of Baba by overwhelmingly voting for him and giving him the highest percentage of votes compared to any other region in the country. Nake seneta wa kaunti ya Masaku, Mwandu Agnes Kavindu, aiweta Raila ta mũtongoi ũteyendete we mwene, na kwĩthĩwa mavinda maingĩ aũngamĩtye ateti ala meũkitĩa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Masaku, na kũmwathũkĩa Seneta Kavindu ungu wa kyama kya Wiper kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. I really don't know how God will work a miracle for us to have somebody who was heartless for himself like Baba Raila Amolo Odinga. Just remembering a few, not many things. In 2021, when I stood in by-election in Machakos County, he stepped down his candidate in Machakos and he said all ODM group should support Wiper Kavindu as a senator in by-election. 2022 also, he had a candidate and he stood in Mlolongo and said, "Mama Kavindu for senator." Raila was not mean. He went for the best. He went for the people he thought would lead and do what is right for this country. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nzama ya magavana COG nĩyaweta ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga kwĩtha mũtongoi ũnaĩ na ũmĩlu, mũtetei wa maendeeo nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko, na mũtongoi ũnaũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mwonga kũkitĩa aki na ũw'o nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na magavana ũmũnthĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Ahmed Abdullahi na mũnini wake Mutahi Kahiga. Magavana nĩmakũlya ateti kwosa mwelekany'o wa ndongoi ii na kwĩthĩwa na ũũmwe kwondũ wa ũseo wa nthĩ ya Kenya. Ben Mosao na maũvoo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya magavana Ahmed Abdullahi, nĩmamwombolesa mũtũtia Raila Odinga ta mũtongoi ũnendete ũw'o, mũkitĩi wa silikalĩ sya mĩtiũko, na mũtongoi ũnongamĩaa haki. The devolved governments that we as governors represent are a direct manifestation of his dream, a Kenya where every citizen has access to opportunity, where every county has a voice, and where government truly serves the people at the grassroots. The Right Honorable Raila Odinga believed that leadership was about service, not privilege. He reminded us that democracy must not only be spoken about, but lived through fairness, inclusion, and accountability. His belief in the power of the people was unshakable, and his actions over the decades demonstrated a deep love for Kenya, a love that transcended politics and partnership. As the Council of Governors, we hold his legacy close to our hearts. The fruits of devolution, stronger local economies, improved service delivery, and citizen participation in governance. Kĩla ũmwe wa magavana ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakwata ĩvuso ya kũmwombolesa mũtũtia Raila Odinga ũndũ maneesene iwangonĩ syoo sya kĩmũndũ. If there was any doubt of the influence and the role Raila Odinga played in Kenya, those doubts have been removed today and yesterday by the outpouring of grief in the streets of many towns in Kenya. Raila Amolo Odinga was truly the people's president they never had. The transition caused by his death will be tumultuous, but his legacy will only be recognized when we keep peace and lay his body to rest in dignity. Magavana aya nĩmamenda ateti angĩ kwosa ngelekany'o ya Raila na kũkwatana nĩ kana kũtwaa nthĩ na mbee. Despite the fact that Raila Odinga had the capacity to sink this country by taking hardline positions after elections, he always chose the narrow path of uniting Kenyans after the competitive process. It is therefore our prayer, even as we mourn him, that those of us who have been left behind will not let the Prime Minister down by going a different path. It is a prayer and hope that more than ever before, more than any other time before, that his death will bring unity to Kenya rather than division that people really expect. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakwatĩanĩa na Akenya kũmeta kĩkw'ũ kya mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga. Aimũweta ta we wasukumĩie kwĩthĩwa na syama mbingĩ va nthĩ ya Kenya kana multipartyism, na ingĩ silikalĩ sya mũtiũko katibanĩ ka Kenya, na ingĩ ta mũtongoi ũneyumĩtye na mũno maũndũnĩ ma ũtongoi. Malombe nĩwamũkathĩĩa Raila ayasya kana nũnokitĩa ũw'o na aki sya mwene nthĩ na akalilikanawa mũno mbaka ona nĩ nzyawa syũkĩte. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakwatĩanĩa na Akenya ala angĩ kũendeea na kũmeta kĩkw'ũ kya mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, vala wamũweta ta ũnaĩ mũsyai wa ngwatanĩo ya syama mbingĩ va nthĩ ya Kenya na kĩtuĩ kya silikalĩ sya mĩtiũko. Malombe nĩwaweta kana Raila Odinga nĩweeyumisye vanene kũkitĩa ũthasyo na kũnenga Akenya vinya kwĩsĩla mĩtiũko. Kwa niaba ya andũ ma Kitui, na kwa niaba yakwa, na kwa niaba ya serikali ya Kitui ĩla ndongoesye, nĩngwenda kwosa mwanya ũũ nĩtũme rambirambi sitũ kwa family ya Raila, kĩveti kyake, syana, na kwa andũ ma Kenya kijumla, onthe ala maneesĩ Raila. Malombe aineena ovisinĩ kwake nũelesye historia ya Raila ĩkatiwa yĩ kĩtuĩ kwa ndongoi sya oyu na nzyawa syũkĩte kumana na ũkũmbaũ wake wa kwĩyumya kwondũ wa haki sya mwene nthĩ na maendeeo ma nthĩ. Nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Ĩla kwaĩ na ũtawala ũilyĩ wa kĩ-imla, twatw'ĩkĩte twĩ o na kyama kĩmwe, single party, one party. Raila nĩwakwatanie na Kenyans ila ingĩ mwaka wa 1992, masukuma mpaka katiba kaalyũlwa nĩ kana twĩthĩwe na multi-party, syama mbingĩ. Na mwaka wa 2002, asapoti Kibaki, na Kibaki oosa ũsukani na KANU ĩla yasumbĩkĩte kwa myaka mbingĩ kuma almost 1963 yaeka ũsumbĩka. Na mwaka wa 2010, katiba kala tũnakwatie kala yu tũtũmĩaa kwa kũendeesya maũndũ maitũ ma Kenya, tũketaa Constitution of Kenya 2010. Raila akyangĩe vanene mũno. Ala maũvindĩĩsye nesa, ve ĩvinda ĩla kambĩĩie kwĩkĩwa public participation, the new constitution. Kibaki, who was a president then, became unwell, na Raila took the leadership of making sure maũndũ menongama na maendeea mpaka twesa ũkwata katiba. O na wĩ o vo, Malombe nĩwaweta kana nũkũkathĩĩa ũtongoi wa Raila Odinga wa kũũngama na kũtetea mĩtiũko kwĩsĩla silikalĩ sya mĩtiũko kũnengwa yanya ya kumya ũthũkũmi, vala wongela kũweta kana ũtiwa wa Raila ũkeendeea kwĩkĩa aingĩ vinya na ala mekĩaa ũtongoi wa katiba. Na ithyĩ ta ngavana sya Kenya, tũtũngĩĩe Raila mũvea mũnene nũndũ nũsapotĩaa revolution na nzĩa syonthe. Ti andũ onthe mendaa mamulaka, mbesa, na syĩndũ mbingĩ syume kũya Ilovi, sidecentraliziwe kana idevolviwe. Andũ aingĩ mendaa maũndũ mekale kũya, na mekala ũu kũkĩsa kwĩthĩa andũ ala mwĩ kũu rural, ona mwĩvikĩĩa, ona ethĩa nĩ tenda sya kũsupply toilets kana nini, na mbesa sya Kenya mwĩ participate in them. Kũu Raila akwatana na Kenyans ingĩ e mũsitalĩ wa mbele mpaka twakwata katiba na nũsapotĩaa devolution. Malombe nĩwaweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wĩ nza wa nthĩ ya Kenya, nũkwĩthĩisye okĩthya va nthĩ ya Kenya kũkwatĩanĩa na Akenya ala angĩ kũendeea na kũmeta mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mbunge nene kwĩ ũmũnthĩ nĩyakwatĩanĩa kũmeta na kũkatha ndongoi ya ODM Raila Odinga, maimũweta ta mũtongoi weka wokitĩie Kenya kwĩthĩwa na ũthasyo wa syama mbingĩ. Maimũweta ta mũtongoi ũnendete mũuo na kwenda nthĩ ya Kenya na ngoo yake yonthe. He could fit in any situation, any calamity, any times for him. So, Mr. Speaker, with very heavy hearts, We want to say pole to the family, Mama Aida, Winnie, Junior, and the entire Raila family, and say pole sana, mzee, lala salama, tutaonana panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Man who encouraged younger leadership to be the best that they could be. And he has nurtured many, many leaders, Honorable Speaker, who are in this house and even outside of this house, Honorable Speaker, from governors, ministers, members of parliament, and even presidents around Africa, Honorable Speaker. You know, Raila Odinga is a man who was a firm Pan-Africanist, somebody who firmly believed in a stronger and united Africa. Honorable Speaker, Raila Odinga also came across to me as a man who used reconciliation and dialogue as his tools of leadership. This country shall never forget that he is the father of the second liberation. Article 2A of our constitution was repealed because of the fight and what Raila Odinga fought for, so that that particular provision was repealed, and therefore we had the democratic space opened in this country. Honorable Speaker, Raila's long pursuit for democratic ideals shall forever be remembered by the people of the Republic of Kenya. This is a man who bestrode Kenya's and Africa's political landscape like the giant Colossus. And for that reason, Honorable Speaker, this man shall live in immortality. Raila Odinga shall never be forgotten. He will go into the records of this world, just like Mandela, just like Mahatma Gandhi, and other great heroes like Shakespeare. Mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ kana kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV, pole sana kwa familia ya Odinga. Mungu awape nguvu na uvumilivu wakati huu mgumu kuomboleza. Nĩ Kĩtheka Nguthu kuma mũtitũ wa Ndoa. Ĩndĩ we wĩona atongoi maĩlĩte kũsoma kyaũ kuma kũla kwĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga? Ũsũngĩo waku wĩtũma kũla kwĩ 23915 vate ndĩvi na kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkalĩle. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makindu Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 15 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya twendee na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ma sukulu sya mũsingi, KNUT, nthĩnĩ wa ũneeni woo maimeta ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩmaweta ta mũtongoi ũnokitĩte kĩsomo kya mana kya primary na kĩsomo kĩvikĩĩka nĩ kĩla ũmwe kya secondary. Maiweta nzama ya kũandĩka alimũ TSC yaetiwe nĩ Raila Odinga kwĩsĩla katiba keũ ka 2010, kala kanengie TSC ũkũmũ kuma kwĩ mũvĩa wa kĩsomo. Nĩasya ithyĩ ta alimũ twĩ na ũkũno mũnene mũno nũndũ wa kũmwasya Raila Amolo Odinga, nũndũ nĩwe ĩvia ya mũsingi ya kũseũvya kĩsomo kana kũimprove kĩsomo nthĩ yitũ ya Kenya. Nũndũ nĩtĩsĩ Raila nĩwokitĩie democratic space ĩla twĩ nayo nthĩ ya Kenya, o na ĩkaenda nthĩ ingĩ. Nĩasya Raila nũmwe katĩ ka atongoi ala mokitĩie kĩsomo kya free primary education na subsidized secondary education, kana kĩsomo kya mana kya primary na kĩsomo kĩtethetw'e kya secondary, nũmwe ĩvinda yĩla wakwatanĩte na Kibaki, mũsumbĩ ũla weetiwe, mokitĩie na matũnenga kĩsomo kya mana. Nũmwe katĩ ka ala maetie katiba keũ, kala ka recognize tume kana mwajiri wa alimũ wĩtawa Teachers Service Commission. Teachers Service Commission ũmũnthĩ yũngamĩte independently nũndũ wa contribution na nũndũ wa kaũ wa Raila Amolo Odinga, ũla weekie ĩvindanĩ ya kũete katiba keũ. Nũmwe ũla watumie ministry ya kĩsomo na TSC syĩthwa na separate roles, kana syĩthwa na mawĩa me kĩvathũkany'o, nũndũ wa TSC kũũngamĩa alimũ, na kũĩva alimũ, na kũdiscipline alimũ, na maũndũ ala angĩ ma quality assurance, na maũndũ ma infrastructure kana ma myako matwawa ministry ya education kana ministry ya kĩsomo. Twaĩlĩte kũmũlilikana Raila Amolo Odinga ithyĩ ta alimũ nũndũ wa kũtũtetheesya mavindanĩ ala tethaa tĩyĩkũnana na mwajiri kana na silikalĩ, tĩyenda mĩsaala. Etha ve kyama kana mũndũ wokĩlaa akalikĩlĩĩla na akatũtetheesya ona mĩkomo, nĩ Raila Amolo Odinga. Na tĩenda ta alimũ ma nthĩ ĩno ya Kenya kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa myaka ĩla Raila ũnekalile nthĩ ĩno ya Kenya, na nũndũ wa mawĩa ala maingĩ Raila ũnakũnie kĩsomonĩ. Na ngelekany'o kwa amanyĩw'a ala me Mwongela. Ũũ nĩw'o maũndũ mew'a vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ai, ai, aole hawa. Baba, hii kifo yako imenishika na butwa. Amanyĩw'a aa maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũmeta na kũmũlilikana Raila Odinga. Baba, baba rudi. Odinga. Baba, baba rudi. Ai! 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 Baba, sijakula tangu uende, baba. Baba, Agwambo, Tinga, sirikali, Sibua. Ona wĩ o vo nĩmamũwetete onaĩ mũtongoi ũnatetea ene nthĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma kĩsomo na maũndũnĩ angĩ ma kũete wĩananu katĩ wa ene nthĩ. Raila amejaribu kuunganisha Kenya, ingawa hata kama ameshindwa. Hata mkiangalia 2008, 2007 elections, hakuchoose wananchi wauawe. Aliamua kuingia na akachukua kiti ya prime minister. Yeah. Na hata saa hii, mkiangalia wakati wa Gen Z walikuwa wana nini serikali, Raila aliamua kucompromise na akajoin serikali, na so far, ingawa hajakuwa mazuri, matokeo hajakuwa mazuri mzuri, lakini amejaribu. Nĩ mĩatĩanĩo ĩla matwaĩĩsya maweta kĩthitonĩ kya kũmũlilikana na kũmeta mũtongoi ũũ, na ũla ũkũendeea na ũla ũendee na ũlilikano kwa syĩndũ mbingĩ ila weekaa, ta kũtetea aki sya ene nthĩ na kũete wĩananu wa kĩ-mĩao. Because now we don't have Raila Amolo Odinga who will fight for us, the voice has gone. Please do the necessary. Comrades, we go back to class. Education is not a luxury. Education is a right. All will remember Raila as the father of the devolution. How I ask and ask our nation entirely to unite family, to stand strong and pray with the family in this particular season of national mourning. Mourning as a nation, as we are remembering how Raila has fought hard for the democracy we are enjoying today as a nation. And in remembrance of the death of Right Honorable Raila Odinga today, we call on the government of the day to make sure that the democracy that Raila Odinga has fought for all those years does not go or does not drain down the rivers to the Indian Ocean, because tukiendelea kukandamiza haki za binadamu ambazo Raila Odinga alipigania na Raila afe, itakuwa maisha ya Raila akiwa hai yote hayakuwa na maana. Kwa hivyo tunahimiza serikali ambayo ameenda leo waendelee kushikilia haki za binadamu ambazo Raila amepigania miaka yake yote hapa nchini Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũwanza kĩmanyĩsyo kya Machakos University kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ma kĩndini kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmakũlya Akenya kũlũlũmĩĩlya mũuo na kwĩthĩwa na ngwatanĩo. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee na kũmeta na kwĩyũmbanĩsya mathiko ma ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Sheikh Abu Katada, atongoi aa nĩmakũlya ndongoi sya kĩũteti kũmĩkwatany'a nthĩ ya Kenya o tondũ Raila Odinga wĩthĩĩtwe ayĩka. Angelina Mose kuma Mombasa ena maũvoo. Atongoi aa ma ndini maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmamũweta Raila Odinga ta ũnaĩ mũtongoi ũneeyumĩtye kũmĩkwatany'a nthĩ ya Kenya na kũete mũuo na kũtw'ĩka aneethĩawa e ngalĩko ĩla ya ũlei. Honorable Raila Amolo Odinga alikuwa ni mtu wa kiungo kikubwa sana katika taifa letu la Kenya, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba amecheza role kubwa katika taifa letu la Kenya, katika jambo zima la kuhubiri amani, kutangaza umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Amecheza pakubwa sana mpaka Kenya imefikilia pahala ambapo kwamba imefikilia. Nĩmakũweta kana ona ĩtina wa kũsindwa na kwĩthĩwa e ngalĩkonĩ ya ũlei, nũnatũmĩaa nzĩa syake na kũlika silikalĩnĩ nĩ kana ene nthĩ isionĩ syonthe methĩwe me silikalĩnĩ, o vamwe na kũkitĩa haki sya Akenya. Hivyo tukiwa hapa tunasikia kuhuzunika, na pia tunashukuru Mungu kwa muda huu amemuweka, na tunamkumbuka ya kwamba amekuwa upinzani muda mrefu, na wakati ODM aliongoza, alikuwa anapeleka watu wake katika nchi ya Canaan, na kusema kweli, nchi ya Canaan ilikuwa ni ndani ya serikali, na hakufa kabla hawajafikisha, maana amewaacha kwa serikali, hivyo amewaacha Canaan. Yu ndongoi sya kĩũteti nĩsyakũlw'a ivikĩe osa ngelekany'o ya Raila Odinga na kũĩkĩĩthya kana nĩsyalũlũmĩlĩĩlya mũuo na ngwatanĩo kĩla ĩvinda nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe kũsonga na mbee. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa mengi, na pia hakufa akiwa upinzani, amekufa pia ni akiwa upinzani, akiwa serikali. Kwa hivyo ni tuungane sote, watu wa upinzani, watu wa serikali, kwa ajili ya kumwombolezea. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na kwa nyie nĩtawa Betty wa Mwania nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.